Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, MSSI, klarifika problema kona-ba kaixaun no mina ba ambulánsia ne'ebé mamuk. Klarifikasaun MSSI ne'e liga ho preokupasaun deputadu sira kona-ba família husi pasiente balun ne'ebé mate no bainhira atu transporta mate-isin ba sira-nia munisípiu, parte MSSI labele atende. Ho razaun kareta ambulánsia ne'ebé MSSI oferese, mina la iha, inklui kaixaun mós la iha hotu. Tuirmai akompaña klarifikasaun husi MSSI. Presiza apoiu kareta mate. Agora ligadu ho situasaun ne'ebé ita hatene katak iha, ema ko'alia kona-ba atendimentu kareta mate, ba kazu ida Laclo ho Lautém. Agora, iha sesta-feira, ami-nia sesta-feira, ami-nia tékniku sira, liuliu ho kolega motorista ne'e, nia família sira mai rejistu iha departamentu kareta mate, mais ou menus tuku 4 liu. Entaun, sira pedidu ne'e husu kaixaun ho kareta. Entaun, ami fasilita kaixaun. Entaun, kolega ne'e mak tula rasik kaixaun hodi bá iha mortuáriu atu transporta mate-isin ne'e bá iha Lautém. Komu rekizitu ami-nian baibain katak liu fora oras servisu ita labele hatene tanba risku iha dalan buat barak, entaun iha kombinasaun katak mate-isin ne'e sei tula iha dadeer. Signifika iha sábadu dadeer. Entaun liu oras balun família matebian komunika katak la bá. Entaun, ami-nia motorista la konsege tula mate hodi bá Lautém. Agora pergunta mak ne'e, sé mak tula bá, ne'e MSSI la hatene. Tanba ami rekizitu baibain, família tenke rejistu, depois ami fasilita, tanba ne'e mak ami fó apoiu kaixaun. Tanba ne'e mak informasaun ne'e, MSSI hatete katak, liuhusi Diresaun Nasionál Asisténsia Sosiál atu hatete katak, atendimentu kareta mate, ami la'o normál hela. Mezmu talvés se mate kuandu sai volume barak, ami husu apoiu husi munisípiu sira besik-besik, por ezemplu Dili, baibain iha Ermera, Likisá, ida-ne'e mak sei apoiu, manatutu transporta mate bá-mai. Agora, ami kareta daudaun ne'e, iha kareta ne'e iha 13, inklui VIP ida. Kareta mate ba VIP. Ami, depois informasaun sira katak atendimentu la'o di'ak. La'o hela, la'o hela tanba movimentu transportasaun la'o normál. Agora, liga fali ba ida Laclo, Laclo la'ós kareta mate husi nasionál mak tula. Kareta mai husi munisípiu. Agora atu aproveita biban ne'e atu informa katak kareta nasionál ida iha asisténsia umanitária liuliu MSSI nian ne'e, abranje ba, nia tula husi nasionál ba munisípiu. Katak família sira mai konsulta maka mate ospitál ita-nia Guido Valadares karik, sira halo pedidu, iha doutór sira bá hatene katak refere kazu ne'e, guia de óbito, depois informasaun sira mai iha ministériu. Ne'e atendimentu la'o uluk kedas. Agora, liga ida ba Laclo ninian, família rasik mak komunika ho motorista. Tanba asaun sosiál, ita hatene katak dekretu-lei númeru 3 ne'e, MSSI fó ona, delega ona kompeténsia asaun sosiál ba iha kareta mate ba iha munisípiu. Tanba ne'e, ligadu kareta munisípiu, la'ós MSSI mesak. Autoridade munisípiu mós iha, tanba ne'e mak ita-boot sira haree katak iha kada postu administrativu kareta ambulánsia metan sempre iha. Entaun, iha loron ida sábadu ne'e, parte nasionál husi ambulánsia kareta mate ami-nian, departamentu la rejista mate ida tuir ba Laclo. Ami la rejistu, tanba baibain. Iha altura ne'ebá, kolega ne'e husu sé mak mai tula. Tanba baibain ne'e ami kuandu hetan ba iha mortuáriu, motorista hetan, sempre relata direta ba iha departamentu para uza pela fasilita atu halo lais liu atendimentu. Entaun, família matebian kestiona katak husi Laclo, kareta mate husi Laclo mai tula. Tanba ne'e mak ami atu afirma dala ida tan katak MSSI la obriga i nein husu mina ba família matebian. Tanba ne'e mak informasaun sira ita hakarak klareza sira para públiku bele hatene oinsá mak ita-nia atendimentu ne'e la'o, tanba se informasaun sira-ne'e kuandu iha karik mós ami sei konfirma balu iha nivel grau ida boot liu, superiór ministru sira hatene, ami-nia vise tenke hatene, DG sira tenke hatene kona-ba situasaun sira hanesan ne'e. Tanba ne'e mak MSSI nafatin fó informasaun ba públiku katak MSSI nia stok mina mós iha, MSSI mós sei la husu mina ba iha família matebian sira. Tanba ne'e atendimentu públiku i ita hatene katak servisu sosiál mak haree husi ne'e. Haree husi ema sei moris, to'o ema mate. Ne'e servisu sosiál. Tanba ne'e maka klarifikasaun informasaun sira-ne'e, hatete ba média katak, públiku, média sira katak informasaun sira-ne'e presiza ita klareza ba malu, oinsá mak bele hatete buat ne'ebé loos ba públiku katak sasán sira-ne'e. Talvés ema bele inventa, ita la hatene, ou bele husi maluk ruma mak ko'alia, ita la hatene, mas husi parte MSSI, se ami nu'udar superiór, ami-nia superiór, iha ministra, iha vise, iha DG sira. Se karik funsionáriu ne'ebé komete ida-ne'e, nia hasoru prosesu disiplinár, la, ita la halimar ho ida-ne'e. Ne'e tanba atendimentu públiku, ita hatene katak sira rasik karta mate motorista servisu, hatene katak sira knaar ne'e atu tula. Atu tula mate, ne'e sira-nia servisu. Ne'e deskrisaun ne'ebé definitivu ba sira katak sira-nia servisu mak tenke tula sira-nia família sira ne'ebé mate ne'e. Tanba ne'e informasaun sira ami klareza katak iha até momentu ne'e ami sei la husu mina ba iha família matebian. Se ema ida mak halo ne'e, ne'e erru pesoál, ne'e nia kona sansaun disiplinár. Ne'e ita la tolera. Karik família ke keixa, iha evidénsia forte, nomor plat ne'e sé nian. MSSI ka, tanba ne'e mak kuandu informasaun sai, ami husu nomor matríkula ne'ebé mak tula. Tanba rejistu admisaun ne'e mak hatene, motorista ne'e mak bá, nomor ne'e, no viajen lokál mós iha, ne'ebé, se nia bá karik mak foti mina iha ne'ebé, informasaun tanba lojístika iha para atu fasilita mina. Tanba ne'e mak informasaun sira-ne'e, ami rejeita katak ladún loos, wainhira dehan MSSI mak la halo atendimentu husu mina ba iha família sira. Informasaun mina, hanesan ohin hatete katak, sin. Mina ami estu iha, kompañia mós iha hela. Kompañia ida fornesedór mina ba MSSI iha, stok mós iha, ne'ebé ha'u garante katak sei la husu mina. Se pesoál la husu mina, ne'e, nia, ha'u ne'e infrasaun ona. Lae katak nia rasik mak bá husu ne'e, quer dizer nia buka moras husi sé mak nia atu halo. Maibé, no ministériu iha, ha'u ne'e ka fasilidade kona-ba mina, ita iha. Atendimentu sosiál ne'e, ita hatene katak husi dadeer to'o fali kalan, to'o fali dadeer. Maibé iha kazu balu ne'e, ita labele hatete katak husi loron, husi loron dadeer to'o fali kalan. Por ezemplu, ita tula mate kalan, risku sorbira bak fila ne'e ita atu fó sé. Em vez ita evita para risku ne'e labele iha, tanba motorista sira tula bá mai, talvez nia mai hatún ne'e bá fali. Tanba ne'e mak desizaun orden superiór, la'ós tékniku, la'ós diretór mak foti desizaun, lae, mas ami-nia polítika sira foti katak di'ak liu atendimentu ne'ebé di'ak ne'e iha dadeer-saan bá to'o iha viajen normál. Seperti munisípiu sira besik-besik oan sira, Likisá oan sira, ita bele tolera tanba nia besik. Mas se, por ezemplu, nia bá Lospalos, bá fali Suai sira bá, ne'e risku ida, ita tenke han risku mós. Se nia tula iha ema ida bá, ema mate tan, bá mak asidente ruma mate tan, risku ne'e boot halimar ba instituisaun no mós família. Tanba ne'e mak ita atu koko halo jestaun oinsá mak bele efetivu uitoan ba atendimentu sira hanesan ne'e. Ba munisípiu dook baibain ita sai 6 horas dadeer. Ou balu mós bele 5 horas, konforme família vontade, kombina motorista oinsá. Ita fleksibilidade, maibé fleksibilidade ne'e oinsá mak bele halo atendimentu mais di'ak. Lokraik mak ohin hatete ne'e, 5:30 ne'e, se dook liu, ita la autoriza, tanba bele tau mortuáriu. Mas kondisaun mortuáriu mós di'ak, bele tau iha ne'ebá, depois ita bele transporta bá. Servisu nafatin ita la'o, maibé ita tenke haree asegura kondisaun ida mós, katak ema ida hori karta mós ema. La'ós mesin para muta, buta de'it bá liu ne'ebá lae. Ita haree kondisaun ne'e para labele fó risku ba ita hotu. Ema ida bá tula ne'e, depois família labele. Atendimentu baibain ita labele, kualkér maneira ita atu halo ba oinsá mak atu, birokrasia ita la halo naruk, ita halo badak. Tanba ne'e ita telefone, ema telefone de'it mós ita bele atende. Komunika presiza kestaun, depois dokumentu ita trata ikus, ita fasilita uluk lai, oinsá mak bele transporta mate ne'ebá. Ita la halo naruk, se halo ida bá, ne'ebá lae, ita la halo. Só mate iha uma ne'e mak baibain ita tenke halo deklarasaun suku de'it karik. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.